Azul. Tadyant n wass-a isem-is Ccwami n tyemmat. Tella yiwet n tmeṭṭut yeǧǧa-tt wergaz-is aṭas n yiseggasen aya. Sɛan-d yiwen n weqcic di leɛmer-is 3 n yiseggasen, d nettat i t-id-yessekren weḥd-s. Yal ass tettbekkir, tettɛezzir i wakken kan ad t-id-tessemɣer, i wakken ad d-tawi učči, i wakken ad t-tɛeggec, axaṭer ddunit tewɛer-as aṭas. Yiwwas teffeɣ, truḥ ar ssuq ad d-teqḍu, dɣa mi d-tuɣal twala-d si lbeɛd yeffeɣ-d yiwen uḥeǧǧaǧu d ameqqran d yiwen n ddexxan seg wexxam-ines nettat. Dɣa tebda asuɣu: "A mmi ɛzizen!" Axaṭer teǧǧa mmi-s deg wexxam yeṭṭes, makken i truḥ ad d-teqḍu. Twala daɣen aṭas n lɣaci di taddart-nni ttazzalen i wakken ad ssexsin times yekkren deg uxxam-is. Mi tewweḍ, tebɣa ad tekcem s axxam i wakken ad d-tessemneɛ mmi-s. D acu kan, ḥebsen-tt lɣaci, nnan-as: "Atan dayen, kulci yerɣa, ur tezmireḍ ara ad tkecmeḍ. Ula d kemmini tzemreḍ ad temmteḍ." Dɣa teẓdem, tekcem i wakken ad d-tsellek mmi-s yellan daxel n uxxam. Ɣas akken teffeɣ-d terɣa, lebden-is yerɣa, lameɛna tewwi-d mmi-s gar iɣallen-is. Tufa-t mazal-it yedder, tsellek-it-id, d acu kan terɣa-d ula d nettat, ccwami ḍebɛent lebden-is merra, ula d udem-is yexṣer. Qqiment-d deg-s ccwami ma yella d mmi-s yettusellek. Aqcic-nni, mi meqqer, yenǧeḥ aṭas di leqraya-ines, yuɣal akka d yiwen n uneɣlaf yeṭṭfen amkan deg udabu. Deg wass dɣa ideg yexdem tameɣra, imi yebda leqdic-ines n uneɣlaf, iɛreḍ-d akk imeddukal-is d wid i yessen. D acu kan, mi tebda tmeɣra, slan i kra n isuɣan akked tewwura yeṭṭerḍiqen. Rzan akka kra i wakken ad ẓren ansa i d-yekka wayenni. Ufan d yemma-s i d-yewwḍen terfa, axaṭer iɛreḍ akk wid yessen, nettat ur tt-id-yeɛriḍ ara. Yettu belli s leɛtab-is nettat akked ccwami-ines i yedder ar ass-a, ay yuɣal yeṭṭef amkan i yeṭṭef akka tura. Dɣa netta, mi iwala akken yemma-s, yuzzel ɣer ɣur-s, d acu i d as-yenna? Yenna-yas: "A yemma, ssetḥaɣ ad d-tbeddeḍ zdat-i, s ccwami-inem i yellan ɣef wudem-im akked lebden-im merra. Teẓriḍ belli wid yellan dagi, wid i d-yettuɛerḍen, mačči d menwala." Twalam tura di tedyant-agi yesɛan lemɛani meqqren. Ɛni kunwi tettsetḥim daɣenni s win akken yettuɛetben, s win yefkan iman-is, d win iɛebban ccwami meqqren ɣef ddemma-nwen? Tessetḥam yes? D acu i d-yenna netta deg wawal-is? Yenna-d: "Ma yella win yessetḥan yes-i akked imeslayen-iw gar lǧil-agi amednub ifesden, ula d mmi-s n wemdan ad yessetḥi yes mi ara d-yas akked lmalaykat iqedsen di lɛaḍima n Baba-s." Teslam tura i yimeslayen-agi? Atan win yessetḥan s yisem n Lmasiḥ zdat n yemdanen, Lmasiḥ daɣen ad yessetḥi yes zdat n Ṛebbi Baba-tneɣ. Kunwi neɣ kunti ur nessin ara d acu i yexdem Lmasiḥ fell-awen, ssutret i Sidi Ṛebbi ad awen-t-id-ibeggen. Ad twalim amek yewwi leɛtab meqqren, yerna yeččur d ccwami fell-awen. Qerrbet-d kan ɣer ɣur-s, ssutret-as ssmaḥ, netta ad awen-d-yefk leslak i teḥwaǧem. Init-as tanemmirt ɣef wayen akk i yexdem ɣef ddemma-nwen. Ṛebbi ad ken-ibarek. Ad tafem yal ass tadyant s teqbaylit di www.365histoire.com/kabyle.